Ahebar chomangkan, nasim banjar kekan, ahiba moina jan saboloi chomangkan. Barla, o Barla, nilo angtang keso, ruve mongve nangsum tanglo, hai kebai ne jokjelo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non nelitum kedo abangke Hidipi havar. Hidipi havar pen sitame, penang aningkan penlo, pu neli along non ilitum ingni rappet abangke alangli ke Sir Binod Rongpi, alangli abangke la jutang, jubat ilitum lun lam temo alangli sitame penang an kabirti abang pulo, amenasi lyrics lo chetok bomlo, pen lun sitame amenasi bonda bomlo. Pen alangli ke jasemet ilitum chomkan alun sitame ilitum ti Riso Nimso atum Rong Aje, la Rong Aje along kedun mate la chomkan along, hacha kekan along puno lahai alun lam sitame alangli ke bang akhei pen sitame alangli kabonda lapuson dolo. Lapen alangli penang an khei aphan kechepaduk abang pulo, pen alangli non amat ke voreng anghoi abangke dak cement factory alongsi alangli penang an ningkan pen alangli la kopi ahin meng ta nangli ke? Mechanical department alongsi alangli ke penang an alangli anghoi sitame thedung. Lasi alangli pen pini lamthe isi ajai mek along apor cho-enlo, si alanglitum hemtun ansi kevanglo. Puke alangli ahem ka arnam kerenglo, alangli kachinghon nei, alangli sarpi hailo. Lasi nangtum banghini aphan sitame choro parlo labangso lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thek apot. Aphrangsi nangli ahin pen le ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli men, nangli kur lapen nangli rong binong lapen sarpi sarbura amen, nangtum korte bang ko-an ma pen school konatsi kedun cheng ma nangchethan. Kardom nangliphan ta Karbi Anglong Live along pini nanglitum an nangkangpi pen neli along nanglitum ajat pen tame neli along nangpale apot suri suri kardom nangliphan ako pajir thuiklo. Pu ke neli pailo. Anke neli ke ne ke rong, hi rong ke Hidipi, Upper Hidipi pusi nelitum chipupu. Anke bihek angko pen neli LP school ke hadak ke charlilo, charli pen aphi pu charli pa, aphi Bokajan along an vanglo, higher secondary school along nangdun. Laso ahut pen anke nelitum halaso ahut ke mane kopilo pu ili chini seroilo, ili Karbi atum ke keplang-o ke kali. So voreng avarsai asap paduri ajoine ho laso ahut neli pai neli po atum pen cheme-o do, neli hala Okhomia atum nelitum adung thot sakuri klem do CCI along, alang amen sung-ikdetpo, Hem Chandra Borgohai pu. Anke hala sarpi abang ke lake Rekha Borgohai pu. Pu neli pai, neli po, neli phu atum pen chemepik oso do amatsi halatum pulo je oso laso oso kacharli halaso ahut kopi dong nai theklonglo ne, amatsi so so thekji lasi pathek nang lasi neli netum un-an nangbor-idunpo, nangtum nangbor-inon pu amatsi pusi neliphan nangchepachoi bom. Ahut pen pu hem nangdopo, ahut pen ke ako ho pu neli pai hol pu ke hosot ke pai po ke hanghelang. Sitame halatum ta neliphan nangpathekji pu hosot osomar avelang latum. Amat hi neliphan halatum nangchibiponnon, nangpapacharlilo. Amatsi lapu vangbom vangbomlo, amat aphi aphi ke neli matric anta nang angdeng nang-undundet aphi abang neli Diphu Government College along admission lo. Amat la admission det pen aphi abang nanglanglembomlo latum pu kalilo, nang ladak le dunlo pulo tangte angsong karludunji aphan derchetpo. Nang Jorhat le charlidun, nang JE le charlidun pu laso ahut pen abang ke anke aphi kachinsolo, mane neli aphi abang pai pu hangdetlo atum anta. Amatsi pini arni loge ta neli tiyok aphan ethan neli pai banghini, neli po banghini pusi neli chethan-ikbom. Inut ke Arleng apailo, inut ke Parok apailo, inut ke Arleng apolo, Arleng non neli po abang ke non abang ke Arnam planglo, non pen ningkan kethom phli bak do pu dipai. Neli po binong. Neli po binong abang ke, neliphan nangpajonmovek abang ke. Lapen non hala Okhomia po abang dolang. Non puta. Lasi neli ningkan asek lote batai hini ni hadak ta chedamdam. Alanglitum non dobom ke Sibsagar. Sibsagar nangli damdam ma? Oh, ningkan asek pen batai hini dam nangkok titlo. Sir, athe hopu ta neli pai neli polo, pu ta neli pai neli polo, pu pu ta kachinghon pamelai nangkok titipo neli abang. Hala dak ta dam nangkok titilo. Lasi damdamlo lapulo osomar aphan nangchinghon pipik latum. Amatsi pusi. Latum ke korte abang ko-an? Non aphi neli mu atum abang kethomlo. Penso osomar saide. Achor chiret lo banghini ke aki bisi abang do non neli alongsi do da. Oh, don neli alongsi nangdodunbom, dak CCI alongsi training keklem. Aki bisi abang ke. Dak nelitum alongsi nangdodunbom, amatsi dak alang pulo training abang alang dak klem. Non apirthe ke abang nangli ke choklim. Choklim mane nanglitum atur adak, arnam atur adak pen, amatsi neli ke bhai go git lobon pusi neli chimatha. Athe neli pai banghini, neli po banghini dio ke dopet pebon pusi neli chimatha, lasi neli bhai go the-olo pusi neli chihok hok hodai ta hedi. Pake akeme lone keheno lone. Hadak le damlo te nangliphan ke vang alu ejon nangthat pivek po. Kalang lo tema asopo chinghon pulo tangte do-an ahormu ke mane dak pen phone koripo kevanglo pulo tangte alangtum nane Brahmaputra ta tibokhet. Ho pu Mising arong ok namunpo lang ok. Hotel ason nang sik piet, nang dang piet, po nang bipi kok titi lo atum mang. Hopta isi 10-15 din dodampo. Ta batai si bang nangdun longji ma ho. Sar, kodak ke kakham ke mase ilo choro pu sar jongsi nanglitum jongsi kodak nangdun-iklo pulo tangte. Anso si ning arong pu neli pai neli po atum athe daksi, dak sakuri klemdetsi piso dayan. Amatsi Karbi Anglong, Arleng lam athekpik, neli po hoso Okhomia neli po abang ke. Arleng alun lunpik. Hako ko labong oi alun dang pipi ne pu lal ilitum non hetjong kelong hola. Ilitum Padma Shri Award Pokhila Lekthepi alun. Arjupik lapen lun alun o, lun alun thekpik. Amatsi Sosar Bora ke non le neli dam pu itam arning samte Arleng lun lun kong. Arleng aphan chinghon thekpik. La neli po jongjong abang ke. Mane bang belek belek akhei aphan belek amonit aphan pudam thekthe sitame la non neli. Neli po kachikrong neli po abang ke Arleng aphan chinghonpik aphrang pen ta. Han. Kopai lo nangli. Ante la kecharli ke koson ma aphi ke Jorhat? Jorhat charlilo neli hala dak, mechanical lo, automobile engineer si charli neli. JE si charlilo. Charlidet pen aphi abang ke neli hala company atum vanglo interview nang-en campus interview do dak. Amat nelitum college, nelitum a batch pen bangpho selection longdun, neli ta inut lo. Halaso ke Karbi abang ko-an? Karbi neli inutvet sar longdun. Oh. Amatsi so kat, appointment ha Delhi, Gurgaon alongsi nelitum aphan nangpi oso. Nanglidun le? Oh, hala dak klemdun-iklo sar neli. Hala dak keklemdun parai ningkan kethom ne klem nang hadak. Dak keklemdun kopi pilo keklemdun nang nang ke? Hadak neli machine mane la production a department alongsi neli klem hadak. Mane do pack make machine pu do made in Germany. Prapik per minute along 3500 production kori la. Pi ang pi aphan la? La nelitum laso a machine neli basically kelang a machine abang ke filter si bonai. Non ilitum agari along le petrol filter pu doji, mobil filter pu doji, air filter pu doji. Laso machine kabonai totally automatic. Laso a machine ke neli si chepahem pu dak. Neliphan si nangpi halatum. Neli under si dolaplo, tinta shift suli pon. Nangli hadak ke ingnar ador abainong ta longji bo? Kali halaso ke kali akimi lang apoi la-an ke kali alangtum neli apprentice hadak si ningkan si klemlo. Ningkan si klemdet pen aphi alangtum amatsi appointment nangpi neliphan. Hadak ke kedo kethak kecho kejun ke koson? Kedo kethak kecho kejun halatum do guest house do. Alanglitum si gari pen nangchingthumdet titi. Bus pen ni pen hali. Nangli hadak pen ko pi apotsi vang nangji? Ane ilitum chethanlo bot ili ke ajat le puno da North East. Lapen ili ke Arleng aso amatsi edon erap mane idung terai thekdun longlok titi crime scene ta dokok titi thekdun abatai batai lo amatsi lapu pote family pen kedo ke comfort pheji lo hoi osomar mo chopat heke pu mar matha matha aphi neli chevangjuilo Assam. Oh, Assam chevangjui aphi ako neliphan ako company atum nanghang thulilo je JCB company, JCB pusi pudepo JCB kali hosot ke chekak elo Escorts pen JCB company isivet ahut pen so Aphrang aphrang isivet di. Lapen det abang JCB pen Escorts kachekak 2009 lo. La 2009 aningkan neliphan latum ako nanghang thulo. Je nangtum ne construction equipment netum along nangklem unot pu amat. Ili JCB lo, Escorts lo tema jo. Non lom nane roller tangho, hydraulic equipment, crane punoi hydra tangho. Laso company along klemlo amat haladak tame aphi pejo, pejo, pejo. Arleng neli inutvet hoso laso equipments a section along neli dundun hedi, chetheklongle tiok panda. Amat charli charlilo aphi North East pen abang aphi neliphan ako la-an lo latum priority nangpi. Na ajat critical problem nane Tawang along nane Imphal along puta aphi neliphan si nanghang rong tilo. Je la le vang de problem solve po pupo amatsi neli pusi dunbomlo sar aphi an abang ke. Oh, aphrang abang arnam nanghonbom, charli ta charli ponbom, klem ta chepaduk ponlo, lapu bom lapu bom pusi vangbom vangbom. Ante nangli ha Delhi kedo dam ahut tong nangli chor nangli lok chiri ma? Oh, kalang ahokpet pudamlote neli charlibom jutji dokdok ahut masi neli chochiridet. Jorhat along ma? Kali, neli dak Onghem si hemsor atum ai dai dokok. Neli bang ha Delhi dam nangjuilo, menmen. Alangliphan nangsi chetong. Kachetong cheng pulo nang high school charlibom ahut alang tuition dam dam ahut theklongbom didilo sa. Oh, nangli ke tovar chohong pet dile. Tovar tonpet dam ni kali bo. Cycle brake maridun henan. La-an mai kali, kali sir. Tame aphi aphi si pucholang lembom. Titi ya chot chot titi. Mane nimsopi si cycle ke vek la-an alon chipi ma la ho di. Oh, lason ke lason lo sir. Ahok. Chingja pre di. Oh, student lang bahosot ke ekdom koryang kethe milo po jo. Skirt si chi-i titi po. Ama. Ama ning bang jai po ya le. Hosot ke asap sup neli ta neli chu dolang po hosot ke asap langmehoi hoi titi ya bon. Amat aphi aphi neliphan nang lang palet palat titi chitheklonglo. Hosot ke phone do ma ke? Ave sir, hosot ke phone ave. Aphi neli Jorhat charlibom ahut an ke phone neli methang achibi kali, neli phone damsi hemsor aphansi phone chipitu. First lo hosot BSNL keklang cheng, ko-anlo approx 2005 along bobon. Black and white phone neli namlo. Laso aphi Samsung nangklanglo anke. Laso phone kenam cheng nangli ma aphansi pi ha? Hemsor aphansi pidetlo. Neli along chibi be neli bang PCO pensi ako phone nangchukuriri. Titi ya la. Kiri yang lang thekle lata. Oh, kachinghon lo bon sir. Mane chingkilo nepo kalite. Kalanglo. Athe alang. Nangli karju, nanglisi karju ma nanglitum nang? Kali nangji pu bang. Nanglitum kachinghon nang. Lama nelisi chorilo pen nelisi paprangdunlo aphi sahos kuri nangkoklo. Arjudun le. Arjudetlo. Oh. Aphi nangthak-ikdet ma, yes. Ma ningkan si bang hong nang. Menmen ke nangthakthe arloso atum a character lo bon la. Menmen nangthakthe, nangthakthe. Parang laso se ke do thekthe, sang thekthe, cho thekthe, jun thekthe lo bo. Jorhat charlibom ahut bus nangji thap thotpo, adung hem dung terai lo maning sam ek pak bak pupo, hoi jurpo hem sangkok titi son na bibi lo. Aye, theklongji mene. Wah, okay. Laso aphi bang bom bom lo, non aphi bang ke anke chetonglo. Chetong-et aphi osomar don non ke banghini anlo. So men nun yari kali bo? Neli peso ke men alam jongsi chethan pulo nang neli parai ningkan sirkep neli peso men. Oh, bapre. Mane neli ke hoi phu phi kai ho si bang nangthanlo peso men nangji dah. Peso jongsi menlo pulo nangte nang peso en ke nangkai ke la pulo ta napun kechoklo. Punai than nang kachobailo ne pilo ne chini mat peso ta mendunlo neli. Upaya. Paireng next le. Ahok ma? Ahok lo, ahok. Ahok ma? Halaso ta bihek ko pen la thua ma? Ini hedi. Hadak pensi dak nangcheterek phit lo ke. Oh. Piso ke men along pensi dak kotar vang phit lo. Lapuson lo rim plot aja kali bo nang. Rim plot ple he ta la dak pen ta dak tebok hen masi hadak pen masi dak si vangjui lo. Ne nangli bang nangli rong binong ma ke son pai men. Neli men ke Basa Tokbipi ko. Sir la, nangtum nangli original arong ke, rong binong ke? Ha kethe keding arong ke. Ho Khonbamon athoi pu. Oh, Inglongpi ji pu lake? Inglongpi. Tovar pini ave bo? Avelo halaso ke habit tovar side. Ingnar chetong tong ma? Ingnar ke an ave ho pu ke. Ingnar bang chetong. Bukan si dak nangli. Kalang lo. Bojar ke longle. Oh, bojar. Longle lo. La osomar nanglitum Serjang bang ko-an? La pinso osomar banghini akleng hem si do-iklo. Ke arloso osomar le inut ke Teron hem le-iklo, kebi bang ho Kandura hem si kele. Ke la osomar bang la-an angbong pen komatlo ke la thua nai ke? Ko-an lo? Nangchinghon bo non alangli? Hon, chinghon ti, chinghon arsi lo anta. Pinso osomar, arloso osomar ta. Alarji ke medi pesar ta. Aphi ke nangli la ningkan sirkep ke alanglitum along hem along si dodun? Oh, neli la sot ke private chongdat bom lo. Mane la neli North East area aphi bang manager nangchiplang nang Area manager nangbak get aphi abang neli Guwahati dokok abang ansi chipon ronglo doma Guwahati along. So aphrang ke neli ningkan sirkep ke piso me latum aphan dak ke dokoklo. Po neli side dampo ahut po dak nangchivurpo, Manipur le damlo pulo tangte ba Nagaland kedam, Arunachal kedam pu tame hapu pen po pu nanglengpit itilo ong hem along. Po Alangli ta chepaningdingdetlo di? Oh, chepaningdingdet asonlo sir. Ahokpet jongsi chepaningdingde pute neli pini ning puri titi. Lapen so jetia kajonmo melang. Laso neli hala Delhi company along kam klembom along haladak ako ekta campus interview do ilitum staff angbong. Mane Germany aphan. Abroad aphan hedi. Halaso ahut neli interview pilo, neli inutlo, Kerala pen inut, anke Orissa pen arloso inut. Bang kethom nelitum hadak exam kepass thu. Po Germany damlo pulo tangte, haladak pen bang nelitum neli bang production head manager nangcheplangpo. Sitame halaso isi bon san kuri nai nelitum. Je ningkan isi ra chitimlo. Hem chevang longlelo. Pu amat anke so oso bang aphililo, oso mahang thekdokdoklo, mane neli so bon san bang kuri ni kedet. Pute nangli Germany lo pu kedam longji? Oh, bhagyo puriredet ajoinelo. Profession de neli Germany le pulo tangte pini, hoito pini ladak dolongledet tahai po mene mena ho, Delhi ta ho Mumbai si do nangkok tahai mene mena athe company atum ke lapulo bang, elong pen isi a-demand, elong pen isi demand pu chenam seroi titi, employee aphan ta titi. Osomar kachinghon ajoine Germany damdedet. Oh, osomar lo, hem asor aphan lo. Amat athe sacrifice nangkoklo, amahang thekdokdok apor. Profession te neli halaso amahang thekdokdok non chiklo jonni ba chiklo jonthom te oso amahang thekpo pulo. Amat si neli halaso apot bang neli iri damdelo. Sign kuri dundedet. Puridetlo. Profession te company pen amatlo, la neli klembom company pen masi nang selection latum si nangponpo. Halatum ang haladak ta same company lo neli. Mahale ko ako. Sacrifice detlo di. Osomar ajoine sacrifice ajoine lo bon sir, pini arni anta rengdok rengni kedo ke hoso sacrifice adhormo lo bon pusi neli non jongjong chimatha neli ho. Sitame areng lo adim kedam longver ave mati. Germany son sona pethe di. Oh, kalang, kalang. Chi miss me ma laso bon sign pipo si. Miss mane neli mang asonsi chemathai koklo non mang hola ni mang si hemanlo. Puya si. Ante Sirjang nangtum bang ko-an? Banghini. Arloso oso, pinso oso bang aklenglo. Pen arloso oso inut do non akibi pining ingdeng, mane class 6 lo. Pinso oso alam arjulong, alangli ke la martial art ahin, alangliphan ke dak nong-e sitame pajir ponlo. Alangliphan ke. Pulote, konatsi laso martial art kecharlidun? Laso oso kechengsi ke alang aning hangpik bihek benda. Kachiteng nang ho pini bihek. Kachibohong ret pu bang kali. Tame kachiteng pu bang. Amatsi oso bang bihek angko alang first kung fu dunlo. Kung fu ke alang penang an dunlo, Nagaland chitengdun, Assam angbong ta penang an chitenglo. Alang age category ateng pulo tangte alang hodai ta gold medal, silver medal, medal hodai ta vanlo. Lapen aphi aphi ne kung fu chitengtelo. Pu alang nangpulo, wushu le pachiteng lang, pu wushu alang dun lang. Elong longni competition dun aphi ke alang pulo wushu ne dundelo. Ne ke non MMA le pai na admission pidun. Lake chiteng phlak phlak do lake. Lake, oh, enukan tenglang tenglanglo, lason a-knockout system mati di. Kalang, kalang, kalang. Solo nangtum kosonsi kroidundetlo, phere dunde. Phere duk bang ta nangpulo sir, laso alam nang ke pinso oso inut kopusi laso line ketoidun hailo. Pu nangkepu bang ta dolo. Even sitame neli ke to oso aning hangsi kethe. Pu amatsi alangphan admission pen neli Dimapur lok alangso MMA charli ningkan hini lo. Mane coaching enbom. Latum ta along along ponji pu abatai batai lo nangkarju ta neli pahosur padun long ada. Mane hala dak pen pulote Nagaland pen represent rongpo lang. Oh, so ajoine mane neli national padun long ada Dimapur pen. Amat non abang ke Jorhat pensi alangliphan, alang neli sopo aphan select pon. Karbi Anglong pen represent noi nang. Pu amatsi Jorhat pensi select ponlo. Jorhat mane all Assam lo he. Assam pensi select ponlo. Amatsi non chu kedamtang June 1 tarik pen 4 tarik. Mayong, oh, kalanglo. Laso Uttarakhand alongsi so event pado. Amat alang dunlo, alang Chhattisgarh, no, aphan parem lo pubon, kechengsi Chhattisgarh. Lapen det ke pini Hyderabad, pini pini lason lo bon. Aphi abang neliphan video nangchiputhai, bronze medal kachiteng alang Jammu Kashmir pen. Ma Jammu Kashmir pen mang paremdetlo, bronze medal haidetlo, amat silver medal long, la bronze medal chiteng alang injured det, sabo. kangjar pen flying kick kemari mat a-oso aphan ruridet ma alang chingthuthu mat akeng joint along asap injure puridet. Amat silver along abang alang vik undetlo, un undedet. Amat aning choi-o a-oso abang. Je ne si gold medal vanji amatch si ne bronze van rong rup amat non ta nanglerok pen Jorhat chelengphit. Amat aphi JYCP atum karchoji pu kehang thu ako neli si hangpithu. Ta oso ta vangve pulang. Bronze chole baba. Pu baba pusi nanghang pu neliphan hedi. Amat ningke hang bor-i bor labang archolo lapen ako asu atum lipai. Latum ta ako archolang netum ta. Pu ako neliphan nangarjulo nanghangpitha. Pu amat ningke college pen chingki intik lang athe college ta latum strict hoihoi. Tangtoitedet titi pulo mane sir atum pen chingkilo, principal atum pen chingkilo, chok arnisi aphan pute pavang nang pu amatsi ako asu atum ta non hejong nang laphan karcho. An isi aman kipiponlo, isi alangphan courage kipiponlo, ne kopilo ne ning charonglo lasi neli ke, bo kachiklong pon sopo aphan isi a-platform pi pu abangke pulo. La akibi abangke? Akibi abang pining class 6 lo, laso oso abang, kekan ahin abang si aning hang, non jongjong ke la penang kan kan lo oso abang. Alangliphan ta konane Little Kids Talent ta ho pini Mumbai toidun ma? Nane la non dunbom tu recently Get Set Go along dunbom. Hala Guwahati along alangtum haladak participant dun latum. Amat latum halaso ahut kopi kopilo ne latum technical asap problem dochetbom amat latum aphan hold bikok. Seta laso ahut just belang latum aphan si bisi kirut ha. Mane latum ekta spray use det. Amat laso platform along use longle. Latum abang chinidet ma spray use det amat hold bikok atum aphan laso ahut. Amat pap complete longledet. Sitame hala Remo abang penang chiro kanglang dang latum a-team aphan abang. Sonsi neli abang dunde he. Nangkethan alam lahem. Ante nangli Serjang atum ke ek se badhkar ek lo. Oh, Arnam atur dak abang Arnam nangkanghonlo plus la rat Tibok Terai don rap punon ili Arleng Karbi Anglong arat punon la ili do-an atum chinghon seroi mane hirjume chipi seroi lo neli osomar ta pini eson sonni charlidunlo lason thakthak si anuttin ta lason lo sir hirjume chipi seroi nangpu ma thang thai pusi matha neli. Ilitum non ke family alam penang an chethanlo. Non abangke nangli lun lam temo jasemet nangli lun kelun ahin lapen nangli lun ketok ahin mentu ningkan mesi nangli pangchi. Lun ketok kethek. O pu kali thekthe lapen kelun ta neli si juno. Pusitame neli ning hang kedo jongsi nangli nang-arjudetlo pu nangkethanpo neli class 8, 9 along neli school dunbom, high school dunbom ho pen ho ahut pen lun ketok ning hang. Lapen lun lun ning hangpik. Halaso ahut school along ta lun dundun titi neli. Ho ahut pen lun tok amat. Hala ke aphrang kedamtanglo ingbotang bochoklo diary ta. Amei ke lapen det abang neli kachongdat along vang voreng varsai ahin nat vang ma neli abang penang aningkan busy lo. Mane lun ketok pini a-chapter ke totally close lo amat neli si chibi nangle ho abang neli ho ahut chimaintain dedetlo. Aphrang ko ke neli ke jume te chipe juno e chipe tame neli si kerok abang ave ho ahut. Amat anke neli laso a-field pen abang neli abang asap abroad hoilo, helo chetlo nangnak kedam atovar belek chetlo amatsi neli abang laso tonkok amat chimaintain dedetlo neli ta neli lang jo. Amatsi ako non abang ladak non CCI along non pu chongdat dunbom adim along. Ahut pen la kam free lo pulo nangde pu kalilo laho ko. Methang akhei alam do. Lahai ta isi jutang alam do. Ba ing pangbo beda nai non abang aphan le than thekthe puta mo ne osomar, ne so ne su atum mo aphi thekji mene mena laho neli jirbak lun pikang, ba bonda pikang, tok pikang pute mo lahai osomar lahai o nephu ketok kanglo pisi ketok ma laho, ba nepo ketok pisi ketok ma laho pu mo aphi aphi chini mene mena laho pu amatsi neli ako chepangcheng thu. Non ako kachepangcheng thulo ki ketok ta kechokche do tahai athe neli ke ako non si checheng thu ako kethek ta kali apot lasi nanglitum ahin pen. Karbi Anglong arat aphan tame jongsi kechokche kelele dolang pu tame nanglitum hoi pen le, nanglitum platform pen choningri thuiklo je chidi aseroi nang ili Karbi hejan apot pusi neli nanglitum hoi ning hoi pen kachoningri ta ako pado thulo. Nangli keluncheng alun studio along? Studio along keluncheng pute neli Barla Botor pu pachuni. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat athengno nangli ingkung si. Neli si juju no ik dak. Tame to. Jir asap vet ingkung si vet tame lun pute. Laso lun, kelun lake, neli Barla along si isi asap romantic thabo chom. Mane kheti along pu ya hedi. Lason alun abang ke, lapu henlo jo. Toh, parju, arju lun nanglang nang ho. Barla abotor nanglelo chili kiphu hai kebailo. O barla abotor nanglelo, chili kiphu hai kebailo, rijai di amen dualong, rui chiti bindam aphong, sami inut ke theklong, bai prungri klaret klarbong, sami amen kopuson. On lapu si. Ni ho laso kecheng. Wah, lake alangliphan lo panong. Panong mang he, ansor aphan si hosot ke he, panong langlang lo. Nangli konat studio si nangli laso lunjir? Laso lunjir ke neli ke ilitum amen kachethang klong alangli, Sar Horen Tokbi, Bihai Studio along. Lapen laso alun neli kepaplangdet, lake neli chini, neli tokpo lapu ate-ot bonai lote lun plangji pu ta chini neli ho ahut ke. Sitame la non Sar Horen Tokbi aphan non ke neli ong pusi hang, chiro nangji alangli. Ove kimi aphan thanpon ik-o alangli. Mane kopusi kelun nangji ma, koson nangji ma, ladak kechokche lang de, laso athe ke lapusi ningje nangji pu. Alangli, neliphan ta alangli si nangthan, neli le first guru, neli ke guru pulo tangte neli Horen Tokbi sar aphan si neli non puta chim, mane chihok non puta. Athe alangli neliphan det kali, neli karjulong ateng pute tiok aphan ta ove kimi aphan, an aphan ta pakeng pun thanpon bom. Lason alangli pusi bang along pen karjulong. Laso lunjir nanglitum la amohor pen nep inglong lo ma? Neli mohor abang ke nep ik-e-lang, athe neli ke sponsorship ave neli along ke. Ta neli ninghang lun bonta ninghang pulo lun kabonai. Athe neli sikai si neli la dorma longlo pute dorma poisa chopangrum chopangrumpo, lun nijul chobonaipo pu an ma hedi. Producer avelang non pena mo aphi aphi abang chinidetlo mane sar atum ba Karbi Anglong arat ilitum arleng kethe keding atum dolang. Alangtum jongsi nangchinghon pen jongsi mo aphi, lun noi to, ne thin pen nangcherap mun pu dokok pute mo aphi abang mathapo sitame non jongjong neli video album ka-shooting-ji pu. Halaso abang neli jakong ave amat neli video pu abang bonai longle pinlang. Audio side lang neli. Laso lunjir konatlo nangli ke-release ke? La neli channel, neli ke ne ke Binod Musical pusi chibi sita neli Binod Rongpi pule search sitame neli channel along thek long longji. Binod Rongpi song pule search sitame neli channel along longpo dak. Hala dak si neli pu audio upload pibom. Audio pu pibom ahut pen la. Asap abar sai chelonglo pute lun bonai tanglo pulo nang bonaipo audio pu release bom titi. Nangli la parok alun ta penang an lun bon la ilitum la Karbi atomo pen ingthum dampo non son son chomkan punon di. Lahai pen nangli pangrumpo nangli a-dialogue abangke Assamese pen nangli kelun do, kosonlo feedback ke non? Rat a-feedback ke non jongjong ke me-ik sela. Athe neli kamatha dam abang hosot abangke kechok kechokche abangke mane dopo la neli kechokche dokok tahai pu mene mena mane, aning kehang hitum ta hoitu dokok tahai. Sitame neli hosot kamatha ke je message ekta ili chomungkan alam aputhak bang, aso alam pen le bondar, bang aso aphanta pachini temeji ma laho pu neli matha amatsi hosot tok ta tok-ikdetlo, lun ta lun-ikdetlo. Amatsi anke halaso abangke neli mo pen chethan son thakthaksi video abangke, un-e amatsi audio si hosot bonailo. Amat release ta neli channel along upload lo. Pen ke penang an rat atum akeme akeme padak nangketok dun ta do abe. Lapen mane neli ta neli ning asap o, rat atum asap an, mane an chok-i bon laho pusi neli chematha. Halaso ahut. Te ilitum Karbi Anglong Live kelang arat athengno asap o lun-ik tha. Oh, hala pachuni chomungkan alun abang di. Oi bar chomangkan, nasim banjar kekan, ahiba moina jan saboloi chomangkan. Nijan rati ami duyo mili rokhia hoi rom jambili. Pu neli hosot jambili athong aphan sikiro si neli hosot lun ketok. Sitame romantic asap padun chom abangke. Amane ke romantic karjupon aning do, tada lapen romantic padunlo pulo tangte asap o isi ako alon dothuji pon laho pu amatsi neli asap o. Mane romantic padunlo pulo tangte hala pini pekok seleng lahai thapon thulongpo pu amatsi asap romantic neli so romantic asap. La, bang akhei atum pen pini, feedback kosonlo? Athema bang akhei alam te-ot si nangli kaselamlo pulote halatum aphan nangli arju ma? Halason aphan arju mane neli lyrics tokdet pen neli jirpo kachirai abang lo, ba neli jirpo do inut banghini hedi. Latum aphan ta athe neli tokdet pen lo chok ma chokche ma pu neli paklang paklang langtha pupo hedi. Po non kedamtang an abang latum ta than-e than thai ave bon. Je kechokche ke do pu abang ave avelang. Non damtang an abang ke. Chok ke choklap lo. Pusonsi nangpupupo neli pulundet lo. Tame nanglitum lake rat along ala lam apot. Kechok kechokche kethek, neli ke nonsi akimi lang kethek atumsi ke-ong langpo lasi nonsi chorjun bom nang neli ke. Non neli ni Robina along ilitum chinghon nei Karbi Anglong kachethang klong Robina Kropi alangli, Lunsepi alangli along tame non neli charlidun bomlo. Je kosonsi, pilo bop kelun nangji ma, te-ot nangji ma lang na, alanglitum mane nelitum aphan, ove kimi aphan rapo. De, alanglitum. Mane, thanpon-o akimi. Nangli phi ke la Singkreng apor ke kopi abang? Oh, Singkreng apor lake neli pachuning, mane first lo romantic Karbi alun romantic asap tok te kosonji ma lo ho pu amat ke neli ke neli ni lang. Ahokpet abang ke chiron damlo pulo tangte di, ni, Robina Kropi ke neli ni sarpi ahin anak neli pai atum pen la chiron damlo pulo tangte. Neli ni sarpi lang lasi. Ni pensi lunlo. Mane lun romantic ta toklang lang ho pu. Tame laso lun abang public aning dokdedet bon. Lapen mane neli romantic tok non bithu kok neli hedi. Romantic sodak tok ke pilo. Amatsi nane non aphi aphi ke bo maino mane neli po aphan achikimo. Pen non herjong laso chiklo matlo tema Singhason khon bamon. Ote lasonsi non ma ko neli tokchuk. Mane hala Singhason anglong aphan kiro dam. Non neli bihek angko hala dak ok kachukru. Ba ako ba ho sot ke gari ave inglong pen kevang. Hanso nangchojordun, nempo nangchojordun. Kang ke mane pilo persing nam pensi nangkanghor hor si dak longle ta hithian ansi nangkejordundun. Poing ho sot pe ri nangnam ponpo. Neli pai atum nang methang chenampo. Ko-an nening karong ho sot excitement. Laso do athe bihek angko la-an je pen imirak dak mane la, jare langno apotlo he. Nane itut po tiplong itut po imi kerak kerak pen kachiyong po la nane bojar pen penang nampilok de ning karong. Kedo ote la ho sot a-feeling si chivan si neli lahai alun non tu lapusi bonda bom. Laso alun le sapu. Kalang di. La non herjong lang to. Thekthedet ako arju. Jo. Singhason lapen khon bamon, inglong parai rijai dia jai, palesi arlong abin kesang, parai pen angtong kevang, langsun arki nang ingreng ai, arvi ar-e lang ta kaipho aphan. Mane langsun theklo ma dalo. Mane langsun arki dokok, langji pura ho kaipho aphan bin thet titi. Ya, amatsi kaipho aphan sai de. Be hedi. Oi, lapu. Amatsi laso api. Nihang pen monjir so kevan. Kenghoi dukang reng ase kelan, karjulong pen baila ne seng kangsam. Karjulong pen baila ne seng kangsam. Bu, lason, lasonsi pu. Release lo ma la? Audio release lo. Audio si neli ke lalo pen isan sa audio si neli. Rat atum feedback. Rat atum non make neli ke subscriber ta do-e delang akimi lang. Ningkan isi, ningkan si pleng dahai pu mini na no helang neli channel ke kedo ke. Amatsi jo rat along kelele si ke-ong lang amatsi. Do non dahai di kave kali suri hini. Suri kethom, lason. Monetize iklo ma? Oh, monetize iklo. Oh, ako kecheng pen ahok, to nangli nang-arjulo nangthan ikpo. Neli ho sut pen je channel bonaipo, neli monetize kuriji, je neli ba, la isi professional neli income ji pu aphan ke neli ho sut neli ning, neli pokta matha jai. Neli bang lalo je neli don, neli rapho, neli phu atum akai pen kehoi tu ajakong avedet tahai pu mini kethek kedo tahai. Neli phu bang arnam plangtang atum thek-olo. Mane kum dengdong kerot pini neli phu thek-o. Oso. Sitame lahai amo avedet. Bot amatsi neli non, neli kam kemang mang emo mo ta, ma amo padoji. Pu laso kemang ajoine si neli channel kabonai lun ta kelun. Ahokpet abang ke dei. Neli je tame non aphi aphi abang ke chinidun bom lang bomlo, o lapu ta poi tangka longlo, lason ta monetize do tangho, la-an lote tangho pu non si kachini ahokpet ke neli ke. Accha, nangli lun karju pen nangli hem asor pine bai sabran lun kari ho, nangli si pu pine sone ave bo? Oh, neli si bang juno dak po labang nangpu. Nangli si juno dak pu chu kedamtang neli vo maino pu alun do. Isi asap tragedy type hoi ketok ahut ta hedi. Hem asor nangpulang. Lake hala singer akethe atum aphan le papalun te laso alun ke arjume unji pu. Sitame ingke lalo tangka ta kadurelo. Amatsi cholo isi juno jona ta methang methang chilundet pu. Ma hala ta neli chilundet oi lapu. Oh, hem asor ma laso nangputhuro. Aje si jume medet palo. Ahokpet abang ke. Lapen ke lasonlo ako ke barla ta season alun. Amatsi barla chuning ta barla botol pu dolo, pining ta barla do nangji lo ho. Pusi chudihu ako barla putok iklo. Ingke ilitum kachethangnai Lunsepo sar alangli Binong Timung alangliphan mi pa ako neli chuning rilo. Sar neli lun nanglundun ikji ma pu amat chingkime ode sar atum abang chingkime sansan. Ilitum choro re un-e. Alangtum mane aphi kedun atum aphan kosonsi papaphrang nangji ma tovar me nangthan me-o. Anuttin aphan ta. Alangli alun nanglitum lun rapet Binong pen alun le sapu. Oh, la hedi. Oh, la ke la chiklo jon ne paret lo. To arju nang ho Binong sar alun apot. Binong angden ke neli ho suateng thekthedet to. Ta neli angkung abang nangdun ikpo. Athe alangli ase along ke alangli ke ase abang arnam kipi chadi alang joi. Apot alangli an ke un-unde tame ke charlidunlo. Sar along ta nangthanpon. Lake lapunlo. Barla, oh barla, nilo angtang keso, ruve mongve nangsum tanglo, hai ke bai ne jokjelo. Hidi adora along oknu thuhum longlipo. Barla, oh barla, nilo angtang keso. Hola. Hola, Binong akehai ta nanglun. Oh, Binong sar si kelun angkung hola ke ase jumison ho angkung si kung la last kejut hola alangli sar. Kona studio lo lake? Labang ke Nongklar studio. Sar hola Amit Rongpi si labangso music ke alangli si bonda. La ni Rubina atum pen kopi alun lo nangli kelun ta? Ni Rubina pen la Singkreng apor ijirlo, lapen aphrang Chomangkan along abang ni abang halaso ahut ketok neli abang pilo pupo, female lover son bipon pedet amat ni abang halaso ahut abang ke humming nangpidun chot. Amatsi neli ako pu kali pu hoso ning chireng, mane ning ekdom neli ning chokchedetlo ladak ni lun vek nangji pulo holo. Ilitum an pilo pu kachethang klong singer alunsepi aphan. Pu amatsi neli non dhu ako, non het jong ako neli lun lason thakthak chuning ebar Chomangkan pulo. Non het jong neli ako tokthu iklo labang ke Lasa Kekan pu. Labang Assamese alun lo. Assamese mane sono Arleng athepi an ke neli ketia ta Assamese pon ke. Aphrang pen neli kamatha do. Je Chengpi, pohormu lote Chengpi padovet nang. Nane Jambili pute Jambili padovet nang. Chengso pute Chengso padovet nang. Ba nane Piba tangho, Seleng apekok tangho, ba puno nane hola Jambili athon along ilitum Leksobai punon. Lahai tame Arleng alam ansose pachanji pu ajoine si neli lahai alam abang Arleng alam bivet pangthirvet si Okhomia alam pen abang ke just explanation pu type si neli non. Tangte laso alun le. Oh, labang neli channel along ave avelang. Ta la non het jong tang tang ke do audio abang ke. Kalang dei, asapo dei. Neli ni angkung ke neli ke lun un-e po athe alanglitum ke high class singer po, neli angkung abang chilun ikpo. Oh. O Chengpi bojabo, o Chengpi bojabo, Jambili uno suabo. Rong ketong tale tale Chengso madhunibo. O Lasa Kekan asi bai bar Chomangkan. Tale tale Chengpi moi bojai jam. O pini vamkok aru seleng apekok. তুমি পিন্ধিলে মই পৰো দুৰু দুৰু প্ৰেমত। O lasa kekan nasiba ebar chomangkan. তালে তালে চেংপি মই বজাই যাম. Pu lapu. Kopi aphan lake jasemet abang ke? Jasemet pet ke labang neli ke ilitum la chomangkan nane rong ketong do ladak, lasa kekan mane rup kehum an abang neli paklang nam ne la lun thi chet amat. Sitame neli lapusi asap sap sap ko neli chomangkan lun arnam jongsi ahirjume nangpibom rat Karbi Anglong arat jongsi nangchinghon pen neliphan jongsi encouragement jongsi nangpibom neliphan je tokbom moi pu jongsi alanglitum pen feedback jongsi nangpibom mesenlo pu jongsi feedback longbom pulo tangte neli kamatha jongjong ke la chomangkan alun abang ke non pining pen pajirnipo. Ko pusi asap sap ko neli pajutji pusi matha. Mane rup kehum ho arong kethon anta pulo ta se pining abang neli rong ketong an abang pale-iklo. Laso alun. Kosonlo nangli jirpo parok atum ke feedback? Labang release lang bon sitame excitement do. Latum excitement kedo. Rongpi ডাঙৰীয়া আহিব আৰু আপোনাৰ গান play. Oh, mane latum non akimi ave ma. Konat arjuju latum. মাল আছে নে নাই? Oh, son hedi. Oi, Rongpi, মাল আছে নাই? Oh, lason son. Mane hala Guwahati kedo jirpo pu non. Mane non ke jo. Charli-etlo alangtum voreng varsai ajoine belek belek along dolaplo. Arleng jirpo atum ta chithak jamlo nelitum ta. Halatum ta neliphan message nangpipo. Chalo album lo mana lom. Jirpo atum. Lason thak mane ke executive engineer acheplang atum ta dolo. Department ahai along hedi non abang ke ma lo ne jo neli pale dam thek. Lap. Laso alunjir non nangli kelun alunjir ke video audio asonsi selamji ning hang ma mate? Mane video pulo tangte lalo. Khoros abang ke do-ik kokji. Lapen neli ke mo pen nanglitum jalong pachini ason thaksi la-an abang ke avedet ajoine. Sitame audio choningpilo amat kisuman ahormu abang kabuji amde dokok tai la. Chomangkan alam ke pusi pining abang ke just kosonlo pupo asap sap sap ke, kepachiniji aphan si hedi Jambili Athon punon, nane mo do Bojaru punon, Penang Sumpot punon. La asap sap sap a-clip enponji pusi neli ilitum kachinghon nai lunsepi alangli Rubina Kropi aphan, ne aphan cho-arjulo, alangli pulo, lapu pulo tangte chok. Pu amatsi studio version endet nang ente lapu. Pu alangli si ako nangpingkhat neliphan. Studio version en-ik-etlo. Studio version endet pen ke ilitum Taralangso along hodadak asap asap along along paklangponlo holadak. Amatsi dak osomar aphan ta child artist banghini neli sopi do lapen neli saidu asopo aphan asap hola chengso kepathip ke neli saidu. Song nangli hem asor aphan ta. Oh, neli hem asor mane lalo family chihum long nangkok tangka alam dokok kok pu amatsi hedi neli family ta melo to. Ya, upai pilo abang kahar chethan song tha pho phi-ong te methang hem pen chihumlo choklo pu keme kelangno abang ya philo sitame hola ke kesung dam alamthe pale dam abang ke pleng nangji laho. Pulo mane chomangkan abang aso aphan ta nang-arju abang do pulo tangte kabuji adim dokok na pulo so pachini damji pulo tangte inut bak aphan ke eson bak nane pi bak ke parku punon sitame nangkokji. Pu ma dak banghini neli hem asor si arkudetlo. Hadak nangkachirapdun do. Neli netum do, neli ong hola ilitum sar Horen Tokbi ate hemni, lapen ajirpi atum do, ajirpi atum amen abang neli non chelang nangkok non neli ning avedetlo. Ajirpi atum do-an tame nangchirapdun, mane nangchirap nangchitudunpik laso alun along. Neliphan si kai isi pu alam kali tangka alam avedak sitame alanglitum hedi kopilo ne nangkanghonlo ajoinelo alang mane nangkachinghon ajoine chinghon chinsolo de anta. Latum nangrapdun non non dihu. Latum amatsi nangthurdun paksi an arni keso arni sita mane nangkedun. Hala dak Taralangso along. Ne Rubina ta an arni keso tame toi methang pindeng alam apot paklang nangkokji pu amatsi ne tame chepaduklo. Tame laksi tangka alam. Komantulo ke release po? Neli labangso alun kamatha ke laso chiklo mane jutji aphrang ba jutji dokdok alomsi laso alun release ikji pu. Lasi choningri thule thotlo nangliphan ta je nanglitum a-platform pen nangli tame asapsup rat aphan papachini-iklo, chorolo nangliphan, ansose ako neli pachini thuji aphansi ako nangliphan ta choningri-iklo nangli. Ilitum penang an alam chethanlo, nangli kai la mo ha rong di, anke ili phu atum alam ta chethanlo, nangli journey alam ta chethanlo, lasi kejutsi ning aklong pen ma bhavansi nangli labangso platform pen choro pon ingtung? Labang ke kachoro ponji pulo tangte lake ilitum ilitum asar lo, ilitum kachinghon nei, ajakong kethe nei, alangli Sar Tuliram Ronghang, alangli culture chinghonpik. Non jongjong alangli film Tasam sitame alangli lason thakthak lo, rat ahongjai along ali, alangli neli ke so-arni sapo, duty dokok ma pali longledetlo puvoiphit sitame alangli mane rat aphan palang nang pu free pen pusi paklang pusi neli arjulong. Si, oh, lason pu, lasi alangli ene ke alangli ana busy angbong pu tame kar, methang arleng akhei, arleng laso mane ansose osomar ove kimi paprang nangpo ajoine alangli laso ahormu ta bonai ponlo la ansose choro neli la, lapuson thakthak non KCS atum pu tame chepadukpik. Non aphi aphi kevangji ove kimi lapen ili Karbi ajutang jubat an kepangchoji, kepaplang ponji aphan alangtum chepaduk-o lapen choro re-un-e alanglitum aphan. Mane asap sap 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 adim tame alanglitum langlap pen chetanglap. Lasi alanglitum aphan choro re-un-e, alanglitum aphan lo min kachoroji ke neli ke. Daily pai jo Arnam kereng dak nanglong di. Non anta bang hako ingchin apot non ta rengdok rengni. Pilo pai aphan puji? Neli pai aphan ke lake neli pai ke non ma ke neli lahenlo, neli jakong lo. Athe neli po avedet pen aphi pu tame hedi, neli pai atum abang ho bihek pen chepaduk-o. Nelitum aphan nangkepathe nangkepading he. Lasi neli pai aphan choro re-un-e adim abang ke lalo je bang bang pulo tangte bang hem oso bang parok hem dodun, padodunde puji ajat pu tame neli aphan nangkahong ajoine latum sacrifice la anta. Pathek nangsoso pu ajoine lasi neli pai aphan choro re-un-e. Chingki neli aphan nangchinghon ajok lo. Neli aphan det kali, neli mu do, neli ik akleng dolang. Halatum aphan chinghon-o. Puvoiphit tame neli aphan tame to soso, paprang unji mene, thek unji mene pu ajoine ho laso neli aphan ke bang hem nangpadodun longpo. La, neli pai aphan choropik. Ilitum apor alam do, lasi nangliphan Rongpi hem hemtun do-an aphan sitame ansose phumen phulo kachethe pading lonang, lapen nangli Binod Musical present di, la nangli jasemet ke nanglitum phusar phisar atum aphan panongsi nangli labangso channel sitame ingpurlo, lun lam sitame nangli Karbi akhei aphan kachinghon ajoine ilam aki ingbodetji, lun lam temu sitame ilitum un-an ke tangka masapso do atum ke bor-i nangji pu nangli akemang pen nangli piklem chepaduk thekpo, nangliphan akero pipaji si. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso jaimek ingtong kok nang tangte. Kardom.